Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Balik lagi saudara-saudara sama kita nih di channel Seka Channel. Oke. Di video sebelumnya kita sudah berlatih yang namanya jurus dasar 1 sampai 4, yaitu yang terdiri dari pukul, pukul, tangkis, pukul, tangkis, pukul, ambil, sikut, ambil, sikut, nah, buka, ganden, buka, ganden, buka, ganden. Nah, ada apa nih di video kali ini nih? Nah, sekarang kakak pada nih. Nah, oke, di video kali ini Ayah nih bakalan bikin yang namanya pelajaran jurus. Jurus apa tuh? Oke, di sini saya bakalan nih bikin jurus 1 pembuka kiri dan kanan. Bagaimana gerakannya dan bagaimana kita mempelajarinya? Nyok, ikutin terus di channel ini. Pantengin ya. Jangan lupa nih di like, comment, and subrek. Nah, baiklah saudara-saudara, bagaimana nih jurusnya dan bagaimana perkembangannya? Nah, sekarang sebelum kita memasuki jurus, ada baiknya kita membaca surat Al-Fatihah. Kita doakan kepada guru-guru besar Beksi, terutama guru besar Ana yaitu almarhum Abdul Kais. Yang kedua guru-guru besar seperti Kong Haji Hasbullah, Kong Haji Gojali, Kong Nur, Mandor Minggu, Kong Simin, dan apalagi Kong Haji Saro. Sebelum kita memulai latihan malam hari ini, astagfirullah. Sebelum kita memulai latihan hari ini, oke, kita doa dulu yuk. Menurut kepercayaan masing-masing, berdoa dimulai. Alhamdulillahirobbilalamin. Nah, di gerakan pertama yaitu kita kudu siap dulu nih sebelum jalannya jurus. Nih, kalau siap tangan di bawah ketek, ditarik ke belakang ya, jangan dikendorin begini, tarik ke belakang. Nah, yang kedua kita siapin nih, buka 1 sebanyak 5 kali, 2, 3, 4, 5. Nah, turun nih untuk kuda. Oke. Dari sini buka ke samping. Nah, tarik, pukul. Oke. Setelah dipukul, kita buka tangan kita ke wajah, tapi kita ketok. Nah, ini posisi ketok. Posisi ketok itu tangan kita harus sudah siap nih. Di sini harus siap ini ngetoknya. Jadi ketika ada lawan atau musuh yang menyerang kita, ini udah siap nih. Nangkis bisa kesabet. Nah, sekarang kita fokus dulu ke jurus nih. Posisi ketok, dibuka ketoknya. Cauk sini, masuk ke pukulan. Nah, ini nyauk langsung dipukul ya. Buka lagi, tarik, pukul. Nah, ambil dari sini sama ketok lagi. Nah, perbedaannya nih sini cauk. Nah, namanya cauk kancing nih. Berhenti di setengah badan. Di sini rambet. Baru kita sikut. Oke. Tutup. Sampai sini ada paham? Ya, ada paham ada tuh. Kalau nggak paham coba diulang-ulang dah sendiri ya. Tinggal di replay itu videonya. Oke, kalau nggak disimpan dah tuh di YouTube ente pada deh. Ya. Nah, dari posisi kita begini nih. Kita lanjutin nih. Posisi kita dari sikut nih. Nah, posisi sikut ini kita angkat kaki belakang. Hup. Nah, tangan ke bawah nih. Yang dari sikut ini. Ini siap nangkis. Kita balikin ke sini. Nah, ini namanya balik nih, balik sabet. Nah, ini jurus sama. Kita ketok. Tup. Nah, cok, pukul. Nah, pukul lagi. Nah, ketok. Cok. Rambet. Sikut. Kurung tutup. Hup. Salam. Nah, jadi itu saudara-saudara jurusnya. Bagi kalian minat ingin pelajari jurus beksi atau secara langsung, bagaimana sih bang kegunaan dan fungsi-fungsinya? Bagaimana sih, Bang, cara gunanya? Bagaimana sih, Bang, cara geraknya? Ini pukulannya bener apa kagak nih? Ini baliknya bener apa kagak nih? Nah, ini ketoknya begini nih, apa bukan? Nah, jika ingin lebih jelas, pantengin terus channel kita. Apalagi mau belajar langsung juga boleh banget. Bisa datang ke rumah ane nih. Alamatnya di Jalan Meruya Selatan, Gang Bunga, RT 3 RW 5. Tepatnya di Kecamatan Kembangan, Jakarta Barat. Saya mah kalau ada yang ingin belajar, welcome banget. Ayo udah, mari kita sama-sama ngelestariin budaya. Seaga kita niat kita benar, kita ingin belajar, kita ingin membela diri, kita ingin beribadah bersama-sama. Nyok, mari datang ke tempat ana. Kita belajar bareng-bareng, kita buka jurus bareng-bareng, kita matengin namanya beksi, kita angkat sama guru-guru besar kita. Insya Allah bermanfaat dan berkah untuk kita sendiri dan beliau-beliau pada ilmunya kesalurkan ke generasi-generasi selanjutnya. Mungkin sekian pelatihan hari ini. Kurang lebihnya saya mohon maaf bila ada kekurangan dan kesalahan. Saya mohon maaf sebesar-besarnya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam beksi.